Hello guys, neli non kedo lake bazar along si do. Tamil Nadu along Sunday market. Pini ke debar arni lo mati ti. Hana chulap. Ro, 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 ro. Bara pen. Angthik, hello guys, bolo. Angthik. Idol, idol, bolo. Hello guys. Hello guys. I love you, bolo. I love you. Ima dada. Tayo choi chenangpon pini hapen chenangpon. Ai, ai. Bazar beli tum de. Ador 70, 70, one piece 80, 80, ana. Tamil Nadu chingki mepik de, bazar abang pini ke Sunday market masi de. Bazar abang lo, guys. Karbi Anglong pen komat neli video sang kelangdun comment along than tha, please. Pini adi ekdom mepik pik do open adi. 20 rupees langme tan tan. Mepik pik. Langme pulo mati lake malik o. Penang so lang tha ne pe pon ong so kali pini ke de, pe pon ong so li. Isi ta pharo isi ape ave raja ke. 70, 60, 50, 20, 30. Langme pik pik an. Penang so prup bang ajo. Choi pe nam pon ekdom me tan tan. Ilitum ason ali de ador kom pik pik idam marli itum jo. Ingkoi. Me vik vik ningkan pho, ningkan kethom osomar han adi. Labang ke thomkep. Halabang ke phlikep ro na. Nam det pen ice cream ichu thon ichu polang tha. Ice cream nang thik. Arleng ke ong meso misi dak thak lo yo de. Pini ke anuttin tame hedi hana kachenam atum dolo. Choi pe kachenam lapu abang ke hedi choi pe alen. Ha. ये ठेले में लाना चाहिए ना। Hai. Ice cream cholo. এইটো দেখাব নালাগে। Emache damlo ason, ong ong kehang ason ke-ong ya so ke.